Yo les gars, première fois que vous entendrez ma voix, pas la dernière. En tout cas, je suis content de faire cette petite vidéo. En passant là, vous voyez, je suis en train d'ouvrir toutes ces petites boîtes là. Enfin, le Pass Pro que je viens d'acheter, content de l'avoir acheté. Le premier Pass Pro que je m'achète, mis à part tous les Brawl Pass. Donc je suis plutôt content, vous allez voir toutes les récompenses que je vais avoir sont plutôt pas mal. Et franchement, niveau de tout ce qu'on a, franchement ça vaut vachement le coup pour le prix. Pour 30 €, on a 600 gemmes, alors qu'en temps normal, 600 gemmes ça équivaut à peu près 55 €. Donc ça vaut vachement le coup. Donc, en plus de toutes les autres récompenses qu'il y a avec tous les prix stars légendaires et toutes les icônes de joueurs, tout ça, franchement, ça vaut vachement le coup. Si vous pouvez le prendre, prenez-le. En tout cas, je vais vous laisser regarder ce petit pack opening et vous me direz dans les commentaires ce que vous en pensez. Pensez à vous abonner, à liker, ça fait vraiment plaisir. Puis aussi, entre petite communauté, on s'entretient. Donc, s'il vous plaît, abonnez-vous, ça fait plaisir. Allez, c'est parti. Je vous laisse regarder le reste.